Jollibee. Psst. Ana. Hello. Peekaboo. Yan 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 yan. Peekaboo. Peekaboo. Oras ka di Peekaboo, adi. Nawala yung antok ng Peekaboo. Nawala antok. Nawala ang antok ng Peekaboo. Oh. Anong gusto mo? Milk. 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 Where's the milk? Where's your milk? Where's your milk? Milk. Say Dito na yung milk ng baby. Ay, dito. Apay ka muna naman sila. Peekaboo! Oh, gaga. Ha? Gaga? Ato ba ka o? Bonakid. Where's your milk? Oh. Alin yung milk mo dyan? Kunin mo na yung milk mo, dali. Bona. Kunin mo na. Kid. Oh, yan. Gusto na. Kunin. Ay, kunin na, kunin na. Get mo na. Kunin na, get mo na. Oh. Get. Ay, magubat pala. Gubat, baby. Uy, tama. Maulugan sa tiil. Oh. Hihi. Usad pa ngaya. No more. Bitin. Peekaboo. Ano, Peekaboo, baby. Ay, nilaglag yung Peekaboo. Nilaglag. Nakita ko. Peekaboo. Nakita mo pala si Daddy. Nakita ay Peekaboo. Brum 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 brum. Gusto mo play doon, oh? Kaya mo mag-play doon? Play play. Bili ka na, sabi. Bili ka na. Tamaiwas. Nabili ba na? Bye bye. Bye-bye. At na. Wag ka dyan, wag ka dyan. Wag ka dyan, ala ka. Ala, umandar yun. Balik ka! Okay na, ton. Bye-bye. Dahil pirman sa ato na. Bebe! Ano? Oh, naghahanap lang ball. Doon, oh, brum. Oh. Doon. Sakay ka lang sa brum. Ilan ang oras na? Mag-alasin ko na, ha? Yee! Oh, ito na, brum. Bye-bye. Oh, uwi na kami. Bye-bye. Uwi na. Bye-bye na. Ito yung pag-baby. Uwi na.
Uwi na. Nagkada siya dyan, right? Kaso wala yung ano, Bye-bye. Bye nun. Bye-bye, 5 minutes. Yeah, 5 minutes, 100 pesos. Hi! Ganda. Parehas. Oo. Awakan Ay, mo. nailaw. Hawakan mo. Thank you po, Lola Nights. And Tita Madel and Ate Amara. Ang ganda. Ang ganda. Uy, mahulog. Thank you po sa Patsy. Ayan Uy, ang ganda. ready to poop na ang baby. Ta. May kasama pang bag. Pugs. Uy. Galing. Ito nag-iilaw. What will you say? Thank you. What will you say? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Yay! Yay! Thank you. Yay! Thank you. Thank you. Uy, May uy. udo na po. May udo. Nakaudo na? May ulo na po. Yay! Yay! Ganda. Ay, ganda. Daming susuot. Ganda. Clapping na. Sino nagbigay yung baby? Oh, may shoes pa. Oh. What can you say? Say thank you. Thank you. Thank you, Lola, Ma'am. Thank you, Ate Amara. Ate Amara, thank you. Tita Madel.